the weekend yale ngento ereru etabwa the burugunyo binde byonzi tonyo gatatu mwaka bugirubire nemerongebere naisatu no semerwete nabono kwabokire ani go endete kwero beri cyaseke baokia okeri tuko asemambi yaboni gotwa ni asenjera ya bene tindi nje biega no tonne twin ya nega igato kwene kune to byako jira asenjera ya bene bakire on. Happy Easter Monday. Happy Easter. How are you? I'm good. How was the weekend? Oh, yeah, ninge buya. Yasa utwanjeire. Karolinde twaro riri tukeria. Tari rahisi. Tari butambi. Si rahisi mwancho muligeria no kwegenda waito nga kwa bokire bya tumanye se family mbiya kwa yetiga. Enje na yetigire bya to wakira nyasaye nga mbiya mono litukulia Easter Monday. Igobono omwanchwa umuligeria nyasaye no yubugo kumia otolendire korwa ejuma yarenge ntambe last week ando tumiranire a very new week ekaroto ko yechaka korwa somoro bulyo bwensa kya korwa ejuma ba Kristo anene tim edini yege katoliki mbabu gulityo musalaba kwa yaro kyangana kyumwana onyasaye anyatko bakago chando akabuli wo musalaba mulito akabekere ngata ya magwa akobugoli musalaba go chagoli goda go chakobambwa tali asengencho ibebyaye kulenda asengencho ibebyaito into na mwanya bantu igonya saye no yubo kumya na indo bokire korwa saba kure no yomintateba wana oikaransire igoralia okulyo gwa tata ekiragendete go toroselia se yuneira tulierete na inde nairane acha go tuitogende kaigo ekarato go chengera litukeliria Easter Monday Easter holidays ujumbe korwa saba raibechi kanisa igo yarenge nga abantu munyarako bamugo sanga gose sharing na abali batabwati yenerenga kiyo gusanga ubwanchani bumwana Yesu Kristo ekyagera mbaro batasesenire buno sesenire asebali mosesenire tsanga amo na abamini gakaruto kunyoro kubuka kwa Yesu Kristo tigatwe itienga twakura monere na inde twabokire amonere. Happy Easter kuraso morobelyo bwensa kebano mambye karago chake wiki yao inyoranga magani yaon sinaikirane wetera sokubeko mukebotambe ni gogoteba ngamoseraibu tangana muminjo ani muminjo limi tangana moseraibu ina bengane moseraibu tangana muminjo limi wada konsiri yake ekirene muminjo limi nore chonjo muminjo limi tangana moseraibu Tonya bago seralibu abo akabemo minjoli. Alright, igono mwancho muligeria it's a good Easter Monday. Anya kwabokire byatu na shukuru chi family cheito andonzia semole good morning Moswati Felicitas Nyanchamu mwana Layton good morning andonzia semole Ricky Barazo mwana Steven Jr. Happy Monday amona bakoli emirimo bonsi pi bali basokire go chakolia ekibago kyabo abantara babaito basokire chipahara kabe maiso ekine chinga kiche holiday abantu abange mbono bakole tebatete koirana emirimo kamoranche barundie mobaiki abana boda baito bali bagotokoba andonsia sitogoche twabasabira maya bono mambia kebago kende yonskeli kwa bokire gocha semambia bono twagosabire e weekend ya twagosabire litukoli ya kigima okenduke ndumboleska okay gotu asebali babwate ebikube bibe eboye buya ekyageranga kuna baridi okoranga nkanyiriro botubokira rero igobano kogosoka komaitenga na kibwebo yeti yo karibu sana twakwareganire gotura maiga 3 na butambe elimwalise kubora na besugulira chande sana igo producer ito Joshua Uta no arasense meliende kwene kyanga gwatubwatire wetera senchera yemitandao watubwatire bya wetera se TV yawo chibiche chiroche na yarobekira abo nabo totabi ujumbe nga mbuyachire lyo gimbe yaliko wekera egera twarekebisha buya twagenda ase obwamego karibu sana nche nsara nyarangi on Twitter buna botambe na kidinda jenjeriane Brighton Makori bone gotwa kwareni twasio delete kwa simambia bone gato semerete bina nae kwa bokire biye keroro bitike bakya wase tkoria lero anekero tkoria lero lire echiro enene ya daraja mbiri nimete na bono abonjeri mu abokire na ningo moko na gochia seke bago kino kokoro bonjeri eto wakira aba Kenya mwensi mbiyemone keromanda to baba toere na kwene kibina ense ya sukire gojibosio no nyimero beri itera ikera na buya bantu mbaranyora mesara ya buya obokomu mbororo bangotera kanubuya ibimonyo mbiro igoro ye 50 kere koba gatyo mu bwasi myuro moja na wani Kenya
kurende to tigira nyasaye bunanere omubui obyonzi ngyo kora semambia bonia ngiriyo kwenda sisimi yao ori ke SMS yao totenga kikwa bogire na kiroberetiri tukuria semambi yaboni nambe yera seskini yorabo o 0792192834 inero tutumero chumbe yao totena haya inchengo rumote momwamu ngoro kuga nande nabokire ndobereti ewiki yane gosiritko lianega nabotene okora sensemo ya karantini kora nsemo ya nyabyosi ensemerio berete ensemo ya nyansiongo borabo ensemerio ndo nsio berete no ngori barba kurkurwa sensemo yogembo sauti mongirango amoto tena haya nabokire bonni gonda sikibago kiane gosingwanda sikibago kiane boigo ndora sensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News onya chingaki aboto tweet @Ndizi TV News. Kama shabiki yetu onsebi kwa timu jiriji jire timu abana kosa team following team chini ya maji na team following na team diaspora na team diaspora yes kuroba kurawa na Kennedy Gisemba tukubarira senjera ya bene moso ime yumoroberio bwensa kikirega kimoroberio yo okorosera litiko liago na kontebi ngaki ya bete koruti kuregoro ngakirire rero na mambie kiara kumanya torengi yego predict kora predict to na ojimambi geochikoba kinene ni happy Easter Monday. Asante sana Reverend Metengwe wa Reverend ama no munyakiro witu Kennedy Mirieri na mashabiki yetu ya vokale mwetu ila banonami mongina Salome kurochinsa macha Arizona timaityo sabano tobwatire bya na arateba nga network yetu taranye bwata bya kulinda no kwegena waito nga today on Easter ntomaitenga watu bwatire bya yabo Junita Jackson Mary Morara asante Cyprian Ontita mashabiki yetu matingukegi makorwa timu diaspora ndonsia soberete yabo Vincent Sure kurachinse macha Somalia Namibia ntwanyora lishabiki korwa roka liko tobwatia sana to wakangambia mono kirage mpaka Rwanda Burundi chinse macha Zambia mpaka Seychelles galia Singapore chinse macha Gabon ntobwata mashabiki kagima bago tobwatia senchira yobo ikiranu kigima na mashabiki yetu aiga asense ya Kenya chi county merongene na isano na ibere ebenkorwa Nakuru ebenkorwa Western ebenkorwa North Eastern ebenkorwa Coast ebenkorwa Nyanza andonse sokoto wote korwa tunashukuru tena sana Sophie Kemi Motange na ernelisha bikoroga ase umuchie obosongo gaiga Nyangongo Junction no ale no mwana Joy Monica Magara asante sana babani metenora somorobilio no mwanchogo Franklin Osiemo no mwana Blessing biamono sana yabo Dismas Okinyi lishabikireto korwa Raganga akoro kwa Chris Arogo korwa chensa machabo Gisero wakire byaraganga mangana nale na rokoro Raganga gabo Chris Arogo na bogo tumanya kegima aende kwani abantu ba Bogisero shabikireto ndro korwa se county ya Kisumu Makindu getuma good morning andonsi asoverete kegima na makofi kutoka Ikolomani pale tunashukuru ntumetenga nogendrete kubwatia umorobilia senchira yobo ikirano kegima William Ocharo na entumete noli masumorobilio Sablon Zalo Okoza biyamono kegima yabo sagi ni kurochisema chanya libali ya masaba good morning and happy Easter yendo kora tutomere ujumbe wetera sena mbesi minere rigorogabo wetera Brighton makolia se fan page yayo likire ujumbe gali ya weneta kuiranira kegima bono mambia na inche Sara Ontita na atomere ujumbe leo kubolinga na kibokiete ona Easter Monday nabo igo Ndizi TV News digital abo Facebook twakubolira linga karibu sana na otole live abo igo na YouTube na bogo tobwatia senchira yo ikirano kegima ebuya sana mwanju muri genda tutumere ujumbe yao tutainga kikwa boki na nga ki weekend yao yarenge anaka torenge asumusimu we Pasaka bono rende umete bono rende nyasaye no muyega nyasaye no yuwe vision asante sana mashabiki yetu Banzi Keri kurachinsa macha Rungai and county ya Kajiado kurachinsa cha Westlands chinsa cha Pipeline chinsa cha South B South C to wakangambia mono mpaka Madare gali ya Dandora ntuwata mashabiki kuroka ngemi kino udhiru asante sana abonkoro county 046 aiga county 045 lende koro South Mugirango mno mintabeka koro Bonchali koro jinsa cha Kitutu cha South Kitutu cha North Kitutu Masaba abona chire Nyamira ruguru gali ya West Mugirango North Mugirango
mpaka burabugarie skimu good morning andonsi asimo tubwatete koronya libali chache ntorabatiga na yalibali masaba bumachoge chache ntorabatiga bumachoge burabu magenche galia amwensi twabaliganire ase omorobelio koruchinsemo cha magenche galia bogesankyo na inu twabaliganire mwensi ase nchira yoboikirano kege matutomera ujumbe ekiagera there is a special time ya ino na mashabik aliasto kuligerere chi ujumbe cha ino mochokolia omayu ya good morning andonsi asoberete no mochokoro ombogichoncho na good morning andonsi asoberete Biyazana bano mwanju muri akaratuwa kwari ni yasenjera ya bene nazo jokorenze meri ya check kuri sara ase injira ya bene producer wonde producer wonde binga kidogo sauti yaone wate shida kulende tiga turara achirigereria tokwenda sasa yes ndio maya kwirina togote bya biratatu yes Ndizi TV Ubwansu Gusii Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'wesemya nakwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero Imetogenda tekwibolia nga chisaga nekemelio na litekia botambe kurwa saba kuru baitu chisaga na no maite ekerutete chitioke buye gose chance bya nigo chiare kuye kwa ninya ngini elindi elikwamanya go chiribya tali chese kwizi toko yega twakaranga segas tali chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa sukigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni au anane mono chimba chingeni chege sare chinchugu chombe chamabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye kachinsage chibuigo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansu chinsaga mbwati imeyo morobelio yoga oburimi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no mwiroro ritukoria Jumanne omurigereria bwa television ya chenga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo na mbeye mugitizi ya Ndizi TV nigo kirinkira guchasore road show yoko nigeria riro bari Gusii nigelahire nigo turaikasore iyo tokoma nyiguru jimero bilijeito abara yeba Ndizi TV na boigumerane n'ababuatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iyo twese musekigima chitariki 2025 chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwezemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja Moja tukorere kabito iranda bauti yumuchukisi neri tukori kubwatia chitariki 2025 nigo turachakire imeyumuchukisi esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwelioje tukorere imeyumuchukusungo esokie amatuka yabere wemanye wegokie na gusangana Ndizi TV Ubwansu Gusii Enyagitari ya World Fit Health Center iyigotoka imeyumuchukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito
ntutoko make sure nga tuapimira umurwaire bya twakorera diagnosis boigo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitokero montachi obisi toto ko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nene bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Alright, asante sana mwanchumu liwa na Ndizi TV. Asumuru wichinge kiru tukolia rabuna botambe. Tigankuwa kusanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa tereka abuna ige tingi nyeke nga? Ike nga ini. Kiriyo bundu kiaga ache murego tuaga sawe mwaye. Embura kiago tuaga sawe mwaye. Tingi gikero ky'omugusi n'omurobyo bw'igikoro ky'omugusi oyole nekirenga ikigukumanya chimbwe ky'omugusi chinyenjo chinsoni amu n'oboroso bw'omunyagitinga dirienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se kyombe kya lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenga kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusi iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri irietari ndagoroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enungutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwareko tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchia kwa babuna butambe Omo science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na korona
Kuna MC Megi. Make sure kwa watch the show kwa Gusii and Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyere. Nigukomerana na Petra Mukira. Asichingeru chabasai. Mama woyolo, jirani ananimada. Amejibeba, mwenzenu minapagawa. Nga fake star ya wote wagagu nga jirani asomoroberi Gusii Urban Blaze hashtag ya semitandao yonsi hashtag yake bemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami nawe kankorota mami kobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Every single lie that tells me I will never measure up. Chinga kieje chipasaka Palamax Executive Spa and Baba nigo ya korenteire ofa ya Easter magiga yuko hingirwa na gusasiria kigima nigo na indeba kurwa bokora bonde buna jelly application na boigo bago kereirie steam bath gwike discount yemronge 5 asemia couples massage ase discount yeikomi asemia bedkiwa ase discount yemronge 25 asemia agerera oboyo mobo wabaria bawe chigeria amaguria nsekigima chinga kiechi chimenyega yepasaka Palamax Executive Spa and Baba nobari asinyumba ya kwanza place rironguria kabire imeyumu chukisi bakirisimi ase namba enoti isano na ibire enoti kianda isano na ibire inye isano na ibire isano nemo isano na isatu eyemo. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Biama no mwanju muri to sabo kwa wera singenjo iyo kuburukana kwe mitamba kego troje engineer ito shouta matene engineer wana kirine bintu bire ni nomo na ino biama na mwanju amasabi kinara ligire na sound check wana itu twa check ni tena ko tonyora muri biya anu na motonyora biya wana ba utomochu bira no amoto tena mwatonyora biya egoro rende bintu biara turwana kego tete na maene ebinde biga birosiri na moka mwenya bantu mwanju murigereria nabo bikora baigo kurinde no kugena waito nga wetera as ogutwara bungaini bori mtojo shauta shugulikire gatwara ringa eliogiriranire asenchira yobokera no mugutulikira mutatabinga na kimoto igwete kurinda asibone gento turaganie ni nugo tulikire ujumbe gochagega ase studio matatabinga na kimoroche Easter Monday na kimoroche wiki yego chikoma ende mbarabyaba moko genderera gutuma ujumbe ino mbarabyama goso yasomoro buli Ensakia bono mambia egere tubasoma senchira yobokerano andonse so gutuma koro ujumbe lazima tutaiangalia bia sana ndo kara tutumira ujumbe withira sinambe 0792192834 ine namba ita studio bagara seseme mtanda bana ritoke ko tebia kwa ngende na mwatonyo rebia senchira eno kusara dinarke tukiagara narko deirende maito mwana nyasaye na bogete boni gatutigiro mo komo chenu tukwenda kestome ya check ya kego endo gerina Judas Zakariot nero morwete kera hamorwa na igeta kengente ibuna kerdo somo kera ngentete ibagaria indire tuna noyo monando chore tu kwira ibagaria ya Matias kana ko jago soma renda mangana ayua kerende sid kanke igo Judas ni gaoneti Yesu abe segete ngeigo that business of city ekaro bona tisiri verisu kunye bwati na uchumi ya bono na bokore $1 ngesa ine boniga na chiringire ngesa ine update kwenda omone sari biro bitu bya chire kurende ento nare ko soma kiringe na umuntu rabago korwa kerota bwati kemoa ose komocho konde wenzi obobe borie bokwiranira asi umuntu yo okorera bobe oyo bono okorete Yesu bobe omurwete omweli oni gaigeta karengereria ibirengere
bikamo chan agaika kengen guilty kamunyara besa chirta korre takorre kindi chiba siri akachira ni kanisa sinara ire netiko ase priest get priest gatana chiba se jini go jire chia manyinga ngitokwa chiba se jiga gurweke ginga chiguru kiginga igenga chia goretu titati kwa na mangi lakini ndene rija musingina omuntu rabara gokorra mabe ayo tabwatia kemo osoko moja kende yonzani goko motigira nyasaye muno mwana nyasaye tigire ndende na Judas no yakwandwa enje bana timbati kemo akende yonz Judas yagigwerengereria igo muntu narore rengererie na kera korra mabe na ndonyo ga kwengenta lakini to dimonde ngente erengererie ikiara Yesu na tukwirete osamabire igo no chamangana makongu sana Judas akarengererie Matias no jida kali president akaira ribagariaye buna omworokia nende kero ngorarigereria etama yebe sokorangare yachagite oroje chitungoro isato se engakia ya riri yaringo se nishiringe 30 chiuka chikamoge chikagera karo umwana omwanya bantu ngani tama ya pesa omuntu nabara yuno ni chiribu ikome chiribu emiemo ari omuntu omwabora kirende watebere byanga ekeruta bwatibo bena muntu ayole very generous or genuine obo bebuli na obo kumusumbua guilty ekomo haunt at the end of the day kwanyora abandi basalikire babire no yene chibalimo ochakire kwegambia sengencho ye kentukirie kebe akorete igo bono mwanchu mulire kero Yesu achire gorogotorosalia asitiga turengererie achire gotorosalia bomenye bukwekara gotebangana achire kobarosalia ase onye talibo kanga nabatebia ng'aninyirene naende kiagera nga Yesu mwana nyasaye naende nairane egere achigotoira igoro tochia gotimoka happy Monday and happy Easter holidays koroge gasomoro buli bwensa buya sana Sara ebese nande abantu bari murendete Yesalia ataraboka abanyanyimba machoni na kaire bese rende nero bese kono yedu Insta ngare bese ne litinaria mabe nando tanyitu megetibo be na bekobe mpaka ire chibese tingo manya anima idera kindende timaiti na usai no manyena ningeko gera amachoni aya arendete embera ya Yesu bakari kwa uchibese mbaye tujibese mbaye tujibese balendalia kero kendo ndetaba isagocha acha kororo mubirolia kurengana amachoni ali tegente go Yesu naboke abange barabu mpaka barabe karo Yesu aboke te batete na boroki wacha baiba omobiro Yesu Igo it's an interesting story sana wadane na ya mobero Yesu ni gojo igwa ekonda basubati berogara kwenda nende bake Yesu mamkatali bakonyona ya umwana o Yesu bo umwana nyasao bokire nali Simeoni akomyoka sana maite Simeoni era wikale korigererie ama ekora rende naki ama oko naki lakini nyasao twancheire nale Yesu bokire Thomas ne ruguriria maoka lakini Simeoni na myoga mpaka subu inalia ajikora aligerende ngaje ona kiro mworo kiwao Yesu una bari 12 kiro mondo na bwate character yae na igobone character yae una bera orokina Thomas meto dana nchimba to moiko Thomas na goika origereri umaye evidence umaye kwegena Simeoni nere Simeoni no mwangorege ande Yesu na mwanje toroje adena ke obutoiro monto gotari etwani yabugire no mokarakari orengake lakini cha msingi geno mwana Yesu bokire ande bono otwabeire bibito bono tigarende tungotamere una erebotambe igento gokora usingo kwana kwarenge igento naro gokora angelina rendo otamaiti umaite oikotwarakiri yes naja korana embebe yakwa embebe yabwa tu asomotego esari tatu miakiri ebora nina ki rero inyamiri ngakiabe kunze kwanga singweta butambe ngakiabe kwa singweta butambe yani munofu leo munofu imetoka kwa sufuria embebe te kurara kire nakike enyamiri ne sufuria kwa umuntu uyu yekenyama ngakire erabe kenyama nza gose ndagire mete embebe karonya teka aturiko beka ndagire sufuri izo ni chimeno kubega waka no yara tandrati so te korenga na kibone ndagire rero ya baiga anyway igo in other words when the deal is too good
You have to think big and think twice. Mondo ta ko letere chibeso muna chikongete ga nyoro kwa nili wa 50 chiabosa. Ige entonkero apimete. So let us think big and think twice. Ndo bembe beli okuminga lero na ikerere kwa nyoranga ya bwatiru ya kure ya tigira abana. Ige bono tiga bantu tolengereri outside the box what is really happening. Igo yono moyega o Easter na kiego gera to gogeteiga na kiego gera to changa mugeteiga kiagera si rahisi abange babugete ngo ikabale Easter holiday ya Monday mbaigeti tale sengencho baraba be ya nigo baraba ya kolinde na sengencho yo buya wanyasaya to ancheire ncheno mto Brighton no mto Joshua amonayo muligelio tuligeretie nga tuikeri tukeliga igekaro tuikeri tukeliga sokoro ya nesa banayo gendia na leto tabanga kibwaki na koira mwaka yani kibwaki rero na ende bogo koira that's like an year igakerenya sainga mbia mane kiagera koireke wakibugima bia kabisa nande bakero tukutumengora bare basiria babo na sara watebire nona sumo basukano lyo basunse Miriam Gold tuli muswate yo mwakaroteana umugako yo ibanyo onyoreta makweli aino mwana wa ni view yae and alibalo jo celebrate the 7th anniversary ya marriage kindende enyasa korangiri mugaka wetero mbasukana olibwe bara abantu mbasiri bugima bwa bali abange sana nga abantu batano batato agire to sabanya sare na tiga abekicingro cha basaronge nande totewe cintereba kabe maiso na agenda sikiteri tuko chuma ngari wetu bijajoroni ina basigari babegire road blog baralia ngabori enterebana no re serious enterebe kama tena bono we kama mende chibesa ke ena bono tuidire distance rutinga kama te bigaki no boni mogasi tin komenta no ne siringi nani kama bori bono numa etenga abau eti mamunya nyimbo tayo ekaro tuidiro sana ina ria yedo kake ajawantena nae da tombogo kama tena haya next you stand na makoso gokora kama te yaro de komenta no ne siringi rende abanyanyimbo baito akabe maiso nae te akuri negari oro jene yechoire mono mwageramba ke basukuno yaba none kero montago speed bukora mukania na ende oro chekero bagwithira panya route igomba manyete nga amagoso na ali bakorete because kere gali sanegetie ebwateti all the protocol chia para na beweta kiagere manyete nga mbiyere lakini kere manyete nga nekabwata magoso chakera magoro chakera chitaya insurance kabogoli excess and what have you igo naliba kumnyoka panya route igo bono abantere babaito follow simple traffic rules egere tokonya magima yaba Kenya na ndekere mbeso kono mune yagure chigali cyo yobosie igali ya maguta igali buneri yagwete yo mochere ntoro chenga aba Kenya bange nigo bara mnyogete kore nyorera that commodity endagera kabisa ekoro kinga uchumi ya nchi ya Kenya nigero chia komwa sengichukanga mbarage mbara minyogete barara konya bantu bande akini bakara minyokere ndagera kurende tugutuma pole enene sana gucyasi cyamate kiri cyasire tyabamwabo nabande bonse bali basirira abamwabo either wetera samarwaire na wetere bintu binga bunebi mebasokana kurasomoro buli Ensakia to kubasabira pole nene ende nyasaye abagate na bali mogendrete ko wenya chingoma chintindi andonsia simoro metentumanyete abasagani mbagendete wita abantu amarwaire mebasokana neyo bali mogendete ko ngura chingoma twabasabiro kubwena kwa bwango na inumo bwene muchikoba testimony asaba Kenya igobona naratu mungwana gete munyakiro huito agatebanga Reverend Brighton is doing great this Monday morning Joshua karakuboria aye munyakiro go namashiriki Joshua agatebanga nakigo gakarimagega Jumatatu ka Brighton ni atogi igona inje na atogi Joshua igobona lakini asante sana kwa kinga mko pamoja na sisi Reverend you are doing great sasa asante sana ne toigo yara itirabante mbra ya turi nyinge nero yara itirabanta sinsema igobona bintu mbiro ebingira kitotenya site gato bwire abange sana batigire batabwa no bomenyo mbabwati miyamano mwanya mwanju murekana mututu bwati mijeto chonze dim diaspora bakurawa na Kennedy Kisemba miyamano kana to bwatia bali pare dim chini ya maji team following team panakoza amwensi mogorawa na sign ya nyora kemiso motangi
Engineer Vincent Sure elishabikindire lisire bogima elishabikindire lisire bogima ngole manyande ngoruase dimeti family ngonyetomera tore uchumba kwenye manyande ndi asire bogima bwaye kemiso motangira boko ngnyoli torwe ngora yaito asimambia brekore sa tora mnyoka tora akora check yakego isale biro bito bya mnyokira kego tumaye manyana magasetira roro bagikora gese monenus omugani tungo ya studio kali tukuria rero tubwate Michael Moseto man oyo niga cho ali nominated ya MCS county ya Kisii anekero akole presendi bali nobolema igongo chara sister kora gense ya monenus tukwa na mange torena ababale nobolema mbero bali babekerwe ase county ya Kisii yoko basira bagana cyo tupena abayiboli mbale bakubisa abana babo bali batoke nobolema batotemna kolengana barabuna omwe MC mbero bali kyabekire kweneke umete Michael are unique gorwase aba MC bande kiagere gorocho olire was nominated uteninete abantu bali no bale disabilities ayine counting tori ward ne counting ayine counting ngwe to kwa na bwa mange kera ayibona ko represent account tori ko represent a ward ngwe to kwa na bwa mangorete tora kora check yakego ekanguliria sesimie yokoboko gasa endelea nyora from bogita azubi nchema kwa pastor Gripat wa Nyamage Onyango kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye Choni Obiri Mama Stengo Davini wa Kyoga na William wote wa Gireo mbia kabisa yo no ichumbe ya yago toma oyo nanyerora na watabana echaye yomo Gusii Ndizi TV Happy Easter asama sabiki onsi Makoli Sara na Joshua tuara litiko ligia God bless you Mose Defini from Oge mona abana abaminto morning you both look good Zara dressed like Robert Ejui Brighton like honorable good try kabisa oyo ngakatenya zimia kana igureke songeke ana lero ga dress nyama tonto Alright. Nanja gadirina ni on dress na honorable miyama no nyasimi azokora ngakama gutarende na no honorable kabisa sasa wa nara watebana Herondis TV bwa kirubya Sara na Brighton na Joshua na nje na abo kirubya despite of whirling issues of parts of Gusii we believe God will touch those concerned and move to the right track. I cannot comment further because it was a very historical issue arogo kiriskuru obugusero raganga inga gatira akarugo kwana rende na ebikare asense meyo osebikone mbia majigoro kana asense meri ya raganga ekere kiore egiatoka asense meri lituko lya Jumamosi kiore giatoka da sechaime abantu abange bakare go ichana na kesese yareta esese nene bogolie kiore kengani korera asense meyo ya raganga gorende togo tigera nyasaye nona abantu bakwana tari kere gitasen gya Ndizi kia muleke tinganelio mbate tena akia barogi motari ko iraisa kerende mora irense ngora mugosawa we celebrate nice sport Friday and Sunday masses calling crosses was a heavy exercise but we succeed at long last mbona kirisi arogo ekarole me yumurobelio asemambi yaboni abarogi bakanye ka kerende batika bana baso style up igekere kyori gutuka that means umubere bw'umuntu igo no kare somewhere igo no manchu mo ligiriria ebine binte bikone tutayiti gusiko nago utangana ase bintu bitali ko gokia tigatogendre gutangana asama yonye no bolemi onye nechisemi amana mangana mangi utatige bintebyo asante sana ayo mto Chris Arogo korochinsemo cha Bugisero ase ensemo ya Ndizi TV News digital ndo chenga Zablon Zala okosa no ali mekoro sautu mugirango asante na umike mto nere no ali kagima agotebanga na inche nonde magi korochinsemo chenduma agoteba pamoja and good morning kiongozi safanayo onserio okwaniria abangi kolenda sengincho yechinsa aseri boa okwanire yabandi Douglas Jackson Kinara ya Maserina Bosiboli Mbusuringia na mwensi pia agotebanga ujumbe be blessed all of you biamono sana Dominic Mangabo Mochengo agoteba watching live from Pipeline Embakasi South Nairobi. Let us believe God is our savior always ngatika tuegene nyasaye nero motoli itu amatukonsi labanonami
kurwa chinsemo cha Minneapolis, Minnesota, gale USA. Asante sana brother, soko balisha bikirito talikomo cha nonyangake. Naomi Kemto kurwa Nyamira County, agoteba noare masante. Videlis Kibiro agoteba noare me shabiki mpole kutoka Nairobi. Karibu sana shabiki mpole. Ase umurubili Takida Kopa agoteba na watazama vyema. Asante sana. Polo Nchera nere agoteba nga niko ndani na wasikia vyema kutoka kaunti ya Murang'a, tuko ndani. Kennedy Gisembe yona soma agoteba wakire God bless you all this Monday morning. Ambia mono sana. Adolphine Mora, good morning. I'm watching you live as usual. Happy Easter Monday and let's all believe in Jesus, our Savior. Amen. Mono sana. David Nyamanga, oneli shabikirete kurwa Namibia. Asante sana brother. Agoteba getting you clear. Ocharo William asante sana. Na eno ole kurwa Sensi. Asante. Naomi Kemto mbia mono yuna soma. Teresa Kemto agotebanga happy Easter bwakire amo yonkora se county ya Murang'a. Omochokoria Omayuya, good morning Ensakia, happy Easter, hope you have been having well. Nilikuwa absent kidogo but I've been following you all the way. Ensakia team, you are looking awesome this morning. Ensakia, you are the team which makes Ndizi TV to be Ndizi TV family. Just work harder, hard soldier on, your dreams will come through. Be blessed. Asante sana Mochokolio Mayuya and welcome back. Biamono Asugo Tunyora. Reverend Brighton is doing great this Monday morning. Iyo ni kutoka kwa chama, ni kutoka sehemu za majuu sana. Asante Kennedy Gisemba se ujumbe yao. Wilson Kenawa Usoro nera agoteba Edumzazi ya Nyamache. Wilson Kenawa korwa bubasi Nyamache Nyabitea agotebanga ako ndani. Okinyi Dismas salimia watu wengi sana ikiwemo wewe Brighton Makori, mimi Sarontita, Joshua Uta, Vansi Keri, Papanti Virus, Gatia Vandavange, ujumbe agotebanga have a blessed day and holy day. Alini liye transforma orenge nere all the way from Minnesota USA nere agotebanga akondani. Tunashukuru sana Ocharo William biamono sana agotebe banterebanga drive safe biamono sana. Dominic Mangambo okay, yunaya soma. Asante ambali batutumire wetera Ndizi TV News Digital. Bia sana mwanji murigendera gututumira uchumbe ya wetera sensene yimitandao enamba 0792192834. Nande nyura nekero goswa sensemeli ya Facebook arato nyora Ndizi TV News Digital. Igento kora like and share. Yeah. Anje like no wanchira naona sisi. Like no wanchira. Anje ngende ngidole. Boy golende sangana abamino. Asinara lyo go share. Ekero wa share medina bokonyora na wono sino mochukoro lyo Mayuya. Na bokonyora bwata basani getenere Facebook. Igento kora ali aibono bata share. Ali Ensakia abu gosene to your timeline. Timeline share kabisa. Na boko share to your friends. So share na gose public abu akishare. Karo wa share nenda abantu bamayana ya morobirio mobo kabisa morobirio motingu morobirio mobo enda mobo mochukoro Mayuya goto tambenga. This is the show that makes Ndizi TV alive. Ekiagara ni ntuma itogo chakiri tuko. Chakiri tuko salituko. Toiso koliro samatagataga. Your day will be like that. Ndotage tibo. Elazima tolibe kebija. Tobeke to balance ya marioge kegima. Togo shirikiana na mashabiki tokegima. Kwenye kiangari tukolia ulia chakiri buya. That's our role. That's our role. Mete ndiro montakura aboka sara. Otena kakire na bokero kabokokobe. Indubo no bokero kabokokobe no into to wonjora na kwa bokero ko to ko dena bono ebintu byabere bibya sumaire to wakera abanyagitari baito bya abantu baito kisoja ke ba okende yonse okora ndume to dena to jae ke ba okenda okora kirikenda okora ngome kyare shwana kwa bere bimete no moto kanye skuma kwa rwega skwa kwa nyaro kanye skuma okonya oine gasya okora to chaya gasya mondo no na bamura bali bako skuma mangana ngoteni ali maje atayike tjoteri bantu mbako okora mbakora to jaya gazi ya mondo sike gazi zikobisi yo monyene obisi yo mondo wekesi kabisa ko ya juma Joshua oigojo to begere ne gazi nando mondo tigazi
nasiko busy yo monto nande no yino mwana bo monto musike to bese go chayo mwana bo monto yi chaibo ire no mugungu don't ekiagera to kumanya destiny yo monto nga yero chigocho abange ba chaire kare akini bono na ende nabo bare esiro ano bare chitaya ase chinka ngari na riri achaire kare bona riri yegu likare kwa gaje ekona biyazano mwanju moreria nandi sare gentongere ayo jikia base ine igomboronge go sine mbiyase esemeli ya misa uringa kya Jose Makogoti umuntu atakonya ngosi byakare ebone ngosi byakare ndende misa koma agwita gakema amagora machabu ndende gakitokora ipanguza umuntu ahendete gusibino ne nyomba ubwitoka lino ne kollo agwata chaliyo kadande arodi nande goira na gwata ndende go akimboro abona nazija zende yozende abumboro ngazenze meri tokora nda senze meri mutu gusengora alire lyo asepechi yake honorable Monde Jeff nere no alime Vinley Momanyi nere no alime Kromolo shop linirie transformer orenga agotebanga bwakire buyabo bwairire byayiga totebire bwakire buyabo iga bwairire bya chinsemo chiri cha USA agoteba goikabo machoge barabu kiabugesi tononoka basoime Ensakia. Asante sana so kuwakilisha Gusii baitu bali chinsemo cha Minnesota galia abandi mbaro Carolina galia abandi mbaro New Jersey, Texas all the way mpaka Los Angeles to wakanga mbia mono kiraga mashabiki to so gutusira mugutusira we don't take that for granted to wakanga mbia mono kirage mashabiki to kuro Gusii igara lakini mwezi alirete chinsemo au kiagero Gusii ni gari gitinginye kegaini tunashukuru sana tunawafulia kofia kiagera nasingi ncheino to sangase enchirenga buneye bono me lisa bikiriri eri akrogo Edward ndemo maturate nabo Edward ndemo maturate ntarwara sayide kachingeigo amatukana itirega agateba asaberwe akirende na igete kotonyora oyo Edward ndemo maturate getengo tomane ngije SMS somuroberi Ensakia akorkura sisemo chiri cha omugonjoro nyachichi igo bono gochiase amate ya maturate family korwala sensemo yo mugonjoro nyachichi buna etimu Ensakia bono mamena nde Edward oyo maturate ni disabikirito asomuroberi Ensakia konye to mama gombaito nengora gochiase family ya maturate so como Siria Edward maturate nende disabikirito ligi ya konye ngotumara uchumbe ya Justice Studio nere oralire kolengana na ngotebiwa nigasirete dituko lya mwisimete sine lya mwisonde lakini nde twatumire ngora ngitubwa dore tomanyena ngakimero beria gendete tobatugomanya rende atharainu kurende togotume ngora ituko se family ya maturate togwa kapole sana ase amateyo ya siriri shabiki tariri shabiki ryoka no moire nendugu no musacha ende no mwana bw'omuntu pole sana sibal mwensi mwasirero na bamino Muswati Sabina aka Wilkista kora Nairobi nera wakangambia moni kiagere morobili Ensakia ntu munyoro kigima mbabo atoba konkolinde mbabo kora keroba enia bamwabo Geoffrey Onsongo igali chinsemo chatinga na indago tabangalende tigatona komosabera buna timu Ensakia koranga na alengeretia mangana yekirugo kyo women rep kabisa county ya Nyamira baba to sabera mai kiagera ngokane tinga monto ndwe sta kora igo bono karibu sana agoteba kunyoro mwancho yo kwa Cyrus baraza amana abana bamwe abo bonsi pi asante sana baba Sabina korwa chinsemo chiria chatinga tuenda sensemere de studio show kora bana maide to kwirna ne sensemere to kwirna sensemere magaset ko ndinya ke kora gense monenus mogeni to yara studio kana tene to kwate Michael Umali uyo denominated MC sensemere ya disability also good present pipa abantu bali no barema tuju kwanda mange karo yaragire NC korende to kwirna kurwa studio to kwenda sensemo ya magaset all right choshwali wagani dia won okay Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omurigirira bwa television ya Ndizi
chinga kichiri kwa veri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikio nambeye mugitizi ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasuri roadshow yoko nigeria riro bari Gusii nigelayire nigo turaikasuri iyo tokomanyigo rujimero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumirane n'ababuatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iyo twesa musekigima chitarikie 25 chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwezemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja Moja Tokorere Capital Iranda Boat Yumushukisi Neri tukori kubwatia chitariki 22 nigo turachakire imeyumushukisi esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Nomuerioye tokorere imeyumushubuzungo Ensakia amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV obwensu bw'umugusi. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikirania amaganio y'abananchi asikeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali gochikoikirania onsi na chinga kichibo igomono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane kumushumurai w'ekiama kia ODM Raila Odinga asokondra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwanchi umurigeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakero lisokoria Jumatatu asemanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato kia Nigora chikumirana na inche Evelyn Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kutokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete gwateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Esimi yao nebwatu muchando na nigo etakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobo korerie gose aye numoroisia bwijisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyo chigotume akoroisia eduka ya no limit phone spares and tools ejeri miyumu chukisi nigo bakurwa korio bwonsi mpabwate binto buna soldering gun electric cutting glue machine multimeter soldering paste rework battery connectors sim slots camera lenses
fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chirichinke, eche medium, nabego chirichinene, SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire, na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere, imeyomo chobo songo, eyemo nigera samagacho, Ahuru Plaza, neyende, ekabange na tea room, opposite Uhuru Plaza, Asamange, Akira Mainesimi, Asenamba, enoti sano na ibere kianda, isane yemo, enoti sano na eyemo enoti, gose, omwakere Janet Esimi, Asenamba, enoti isano na ibere isano nemo, isano na isato enoti, kianda enoti. No limit phone spares and tools. Spexels Opticians abubale clinic kiagudika imeyomo chukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biemana mono mwanju muri Ndizi TV kadora sense mirinde iyo mutumo kikarabanto de kubaira ya masemo ko chiesa magaseti ye uliarero ekero tori dia SMS ngira bibiri se tugatuma ko ara sense torigereri amangana yarasa magaseti. All right. Ndo chenga Daktari Henry Ochoki Koroitibo City Kisii County gotebanga niko ndani. Asante. Paul Onchera gotebanga Sara na Brighton hamuna sauti. Okay. Itarekebishwa. Asante sana Paul Onchera korachense macha Muranga. Okinyi Dismas otebire yena yeligeria do okinyi Easter holiday season count me present from igena itambe busamaro kwani letato mwa Munga na mama wabo Isabella kiagera barabange mono lakini sencho chinga kitu nashukuru sana kiagera twarorire ujumbe yago luchinga na chechi asebono tutara yo digari yogi ngare yale ngosemboni kiare yogi twagitwara osia ngorarire ringoro na ngara tebete osemboniga akorambona atebira I don't know but rende ndiachiriacha anabogo tumanya Paul Onchera korashisa mocha Muranga County unaweza kutuambia tena kagirete ngandi aligererwa lyaba bya kigima bya sana bimano ona twenda sense Mary ya magaseti asimambi yaboniga ende tororena narali aire oborita se ditukire karomba de gazeti ya The Standard na incheni kombate gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard lingana limamu gose lingana liro borito ndirina ekyombegeriki osangiri bango Kenya ekigeriki osangiri banga sense yeito ya Kenya ni gondo china gikarago kwanira igoro ya mangana treasury gose ni gokera on spot of mangana treasury as a cash clash korengana na mangana kwanwa na alina tax corrector
nigo etarabeka buyemeroberio ng'akijibesi gusangiririrwa asebono etebango etaraisana asensi itu ya Kenya eibono yairire serikali kubika gose kuri yemeroberie ende elinde nyarege kunyo kibese gokorera emirimo yaye anegwa kane mesara no kore emirimo yabo yakera litiko kolengana na analyst nigo baotena bono omurai bwense tukugira muto nigo bono enyorire ase ekona anekero bakori emirimo serikali bataraka chibese nekero bogimo wento kongasense yeito ya Kenya kolendo murai bwense na tetena ense ense ya Kenya teri animal farm gose teri se eminyame eminyete bandu mbako abanyama animal farm sio shamba la wanyama asawatena asabare batete gwekora nigo bare abanene kobwa abande adera kiromo Kenya na atakiregwa kana ebango elinde ense ya Kenya esuke go chibosi kolengana nene adena bantu mbale batete gwakane bange yeire ense ya Kenya gweba goba ase Kongo ayindo jina aramurekeire iga ekerondo jena Anthony Mwaura kurwase kiombigeri ya Kenya Revenue Board ya neragarote ana oikabone miroberie bekwe anene sensameri ya Kenya Revenue Authority korona ki miroberie ko sangiriwa osenga kibange usangirirwa sense ya Kenya Isakasan ni gobona agenderete gukwanira mangana aye asigitabukiria nyarde gukuriga kurika igoro yechukura nene cyuma ko 2013 oyo ni Isakasan ekarabona baute ana nigo the mask of national figures ngakyanda kumurikira anene ababwatani abanene asense yeito ya Kenya Sudan amangana siasa sensemeri ya Sudan ya sensemeri politically naroni gataramenyekana buya ngayi erochi gochi bosio baigo nindo jigoro yejigo sortia koruche secondary ne morgedena kiskul janya chigokora ase ejigo sortia korkana asense yeito ya Kenya baiga se bejinta ne morgedena Mount Kenya ababunge koro asensemo ya Mount Kenya nigo bono baba ge kaine magega ya mangana by Patson ayuata kergo kwane ka sense ya Kenya kolengana barabu abande nigo baotana bono nigeta kere koba one man one shilling akera baotana chingwane yitakero kwane rusiko abande chikwane rusiko konda abantu bakutebana chikwane ase ebunge ayundo jina aramurekeire osina arairu bolto ase bechi entangani ime yiga seti ya the standard kurende beji na nemurigedena ngakibono chiamate chigendete kuyaitera gosiko inyura ali baitera igoro ekorokurobekana kwanyara kokorokana sense ya Kenya yo narondoje airu bolto ase seti ya the standard Biamono sana yo mitogura se gazeti ya The Standard na inche mbwate gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligeria ndochenga make airoboli totali mange mono na inde tali make mono sogo chaka ndochenga mulikibega gazeti na mulikiretenga na ki some tycoons balenga bana siasa balenge patriotics na Kenya bande bali balenga abanyabiashara abonchurira banene asense ya Kenya abo basiretia magima na kibanya aratuko baba gwitanga kurwa sengana ya succession wars nyora karatoko bana wakili ngo kwana ari goro yengana ya succession na kimogwaneta ko baga maria ino kurende abangati ya bali abana siasa banene asense ya Kenya betangete kurwa sengana ya succession batabwati se gichinde cyose ni chiamate cyabo asumubweka ne bica yo murayo gatatu bwense ya Kenya Kibaki neraroro omwana siasa mukoro Charles Njonjo nerororo mbonjoro moneno yolenge tycoon Chris Kirubi amona Naushad Merali abo balenge tycoon na kibe tange tukurwa sengana ikisegi cha succession na kibabe gite chinka cyabo in order onye baruta subiko bwense ntwana korora segi nyinge kirase emechi yabo iga ayuna arairo bulito igoro yengana ya succession na barayi bali bakorete biyekero balenge moyo batabwati segi gose batatigete segi ase chinga cyabo ayuna irobulito ase peji ya 5 na kabere ngana bune yuko y'ubulito mancho muligeria igo nebwate ubulito gete no boseme gete nabo kwanyorega gazeti ya The Daily Nation bwesomera ase peji ya 5 na kabere eke headline irenga how tycoons averted ugly succession wars baigo nindoche engana gusekyombe kyo gutukabanya nyimbo kya aipoa bono nigo gia chakiri obotuki igoro yo gosira komwana bodaboda
oyo nyara koba kagwitwa nyoro gwitwa ko mwana bodaboda yo asensemo ya chuka nigo bono korete taribirira litindi gatie bana bodaboda igo mwanchu muri yo nairo bulito naero ase page ya 15 na limo ayo kagenderete boigo ense ya Kenya tebwati besa nonya aya namangana arura sabarai ao bono yo bwango iga gwatuki ngani yo no mwaziri w'ikiganche kenene ye serikali Professor Njoroge Ndung'u oyo borie abakora imirimo be serikali ose civil servants banyare ko babagosibe mechibi abo mono ikiagera serikali tebwati besa ntwaro chenga chinsemo chinyinge mbaraka nwe besa bakora imirimo be serikali bado mbaranyora emisara yabo yo mutinyu gatatu roche bono ntare 10 garo mutinyu kane kurinde mbaranyora mishara bo mutinyu gatatu korengana na Ndung'u otebire nga serikali tebwati besa na ndetebwati aseguche gusaba guchia igobono brace yourselves for more salary delays iyo nengana yarure kurwa se Professor Ndung'u ayonto joko yaligereria CPG ya 5 ACPG 10 ntochi koligereria igoro ye interview ya bene kolire ne gazeti ya The Daily Nation bunana ki Bishop Olesabit akare kwerera ngere tabwati regret yende yonsi gose taliko tabwati kemu akende yonsi igoro yamangana akoregete yobochori ne role aplate buno mwakwa maguta onyasaye andago tebangere taumirete mwana siasa ndebwensi ni private nengana yae ose role akorete buno mwakwa maguta onyasaye eretana ko regret for 2022 polls igona bokonyoro mugano yo akoreire interview ACPG 10 egazeti ya The Daily Nation baigogo korera arero bolita ACPG ntangani ya gazeti ya The Daily Nation nelinga Ruto Raila and the push for a handshake igabona mwanchu muligereria ntochikuligereria ngansema ya Ruto nereria Raila nereria and the handshake nererie ayonto chako yoligereria sepeji akane gazeti ya The Daily Nation yo mto Brighton no mwanchu muligereria ayona aro airobolito korwa isiko ye gazeti ya The Daily Nation biya kabisa yona ara ndeta kwe goborito kanongoro nasi gazeti ya The Standard sari brevito biya ndeta kuminyoka anerie kwene kiwangaki chinsemo jirichia coast janya chikonyora ke ekerekorengani una matuka magega kubatakana na obugema bwa kongire ekare na yeskuru go change boigo no kurobekana ko mo bwasimio ra umoja kubatakana kurobekana uko ne kalenda abantu abange nigo bobwerera kwenda sensemeria coast erinde gwencho igo seko serekea amangana Easter boigo morai bwenso mukuru bwenze ya Kenya Uhuru Kenyatta litkuregora na rekanete asikanse yamo asi county ya Mombasa asikansa ya St. Francis of Assisi Catholic Church asensema ya Nyali kule takwanete takwanete kende yonsi nigegete akababu no mokristo ndebwense agaikaransa gakora konda gakwana abantu bake konde takwanete media igoro ya mnarinde yakagire kyarekero basu ya jira asikansa nabaro jo gukora konde takwanete buna ya arobereirie kerondigereti asigaseti ye boiga sepeji ato ne libono abakora imirimo be serikali amo nabali bakora chikaunti gabachukanya segeka anene kerobese ya bitara itachikubwatu kubwango igakorengana ne serikali nabono ige serikali iriri bagali ya eritanga nikora kana amadeni ri karondochi mokonyi bomurai bwensa batabuna amadeni ali serikali ngoro ya kabeste nako usaba nigobono atobire nande nigatakire ara akanwa erinde Kenya tenyora ase komunia ya kwanata ya abuditiko ligoro asensemeri ya Zande Judge sabe asensemeri ya Corona BCE asensema ya Matira eno alengiri tukurego ino mokonyi bomurai bwenso kwanda nanda gatena bachikobeke merobeli koranga ki bakomuke birengo bya COVID ase chinse yaito ya Kenya bega se beja kane emuregede na inkai heinji gosenga yobakon osenga yembura yajake gotwera serikali yense ya Kenya kaye bintu byagenda bobe nke ale gose nebintu binde bitara korubiye gose nabantu badara kane bango ayo nigo kwanyora se beji ya kane gaseti ne ya The Standard bona boko nyara bweso merana ingeko gara Kenya nikorekana na igere ntaka the government is blog since ya Kenya ya bere ntaka igonya nyore ase beji ya kane
Ndia mono sana wakwanira iguru yumura yumukuru bwense Uhuru Kenyatta na indi naro general ri kwegendi ni gari yae kabisa alimusalutiria abakenya na barengi buno mu Kristo onde bwense igoboro mwanchi murigere getasense ya nyali buno yumtebiri kurase gazeti ya The Standard Kolende gazeti ya The Daily Nation boigone mulikerete bicha ya Uhuru Kenyatta ekerale gukwania members of the public nyuma yoko sanga n'abakristo kurwa senseme yugwatumanya baigo page ya kabere na gatatu ni mulikerete na ky'abakristo abange igorobe geti asichi kanisa ao ati aboriga digashawo yugwatabiro lengensemo ya Madira murai wense Dr. Ruto lengasensemo ya Inland Church ase Eldoret Town ase county ya Sinigishu nekera abakristo na barabu baikira ntasi kanisa ao ujumbe yarenge litukole igoro nelinga baraya bangi niko bamuboletie Ruto amo na Odinga banyarako bago chamo na gukwanirana ayo ni garase page ya kabere ni page ya gatete page ya kane ni molkeretenga na kirende chinsemo chinyinge chibegete pressure on Ruto and Raila to accept handshake ayo na rase page ya kane gazeti ya The Daily Nation kolende kolengana na umurai bwense ningo baganitie gukora chinkwana gwetera apaipatsan osowetera sebunge karotwaro uchechi kambichi chonsi bire cha cholira barai bali bawucha kuwakilisha chinkwane echo ase page ya gatano ni molikeretenga na kimo cha go tighten your belts yone serikali yatebirie bakori mirimo babo be serikali karondo chebicha yo mwaziri wa mangana yekigancha Professor Ndungu baigo asobwengetu emesara use serikali niye gotumeka shilingi chibilioni 50 asobwakana chisalary osemesara asikiro mutienyi na asikiro mutienyi yo serikali yatumeka shilingi chibilioni 5 asobwakana pensioners every month igo asumutinyo yo meserekani gutumeka 58 billion asemisara getire ko ngusana na chibesa chinyinge kigima asepeje gatano na limone molikeretenga na Kiruto anyatko baka kurenkwana ya yeli tkuligora se kanisa aya mweme Eldoret na Gashagwa neremba kwanetenga we won the polls fair and square kolengana barabo obacholi niko bwa kolegete obya yani iko bwa lenge incredible elections asobacholi bwa eta igombali no kwegena bunamba bweta obacholi bwa bana ndo bona obacholi bwa kolega bya wetani myakende yago chimagege peja gatano na kabere nemolikerete the tycoons bali nabakwanira bwili tangani munana ki banyartiko ba wetanga kurwa sengana ya succession wars kulende bagatika chiamate cyabo chirebya bokongubonde butayo asoko bagana mali amange ayubatigeta sobiko bwense peji ko minimo getena ki Jackson Olesapit oyoro mwak bishop sensemo ya SK agotebanga I have no regrets overall in 2022 elections kolengana nere na kolete mirimo ya ebuna ya wenerete ondete ya nyorete gusita abete kararite nsemo eyemo yonkolengana nere na bwo somera amange asepeje yo mtubretu no mwanchu muligeria ngana nere ayo kuondokia kiafya kolengana kyombe ya Kemri nigo abalingolia batebirengana inde esnail likorominyo ndiro lya chire sense ya Kenya all the way from South America amaboli ale $1 million plus nelingana kiri korominyo lye asense ya Kenya kolengana nabasaki nigo bagotebanga kero kende no monto liretete Onsekero kende no monto liretete aiga asense ya Kenya niko bono likale gutuka mono asemechere korosi wa gusemechere gusimekwa asichinsema chamwea ne chinsemo chire chinke ndugo se wetlands likonde liga gusilikoro minye lyo mtobreto no mwanchu moligereria nigo likale koleto buruire bwa meningitis igo bana balingo limbagendrete kuli ringolia na kumanyanga na ki ego chakonyale kana likonde lirisiriwe kolende na inchi nigo nkobuli na kiri egete likorominye likabwatu buruire bwa meningitis abono tutadaba tukibakore na ngakirikarego ikasense yeto ya Kenya osegatarito monde yanga bono endurire ritumanya tokorobotugi asenjera yeme mano iyi ni hatari lakini ndete tusabe nyasaye atweteri ibintu bunebi ale ayuna aragendeta sense ya magasito enda sense meri studio to kwirina tokorire karuto kumanya mugeni itunga yikira simambi ya boni
Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bw'Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Ine ayeno monya bw'ikianga kya mitumba kirie ky'abana na boigo abantu abanene na nigo tagitego kinyora gika kyange bono mama tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe nako gochiretera goikagisieri na munwa una bono we have advanced data than imesigo tu wate last time tubate mesigo ya 60 kgs household roomage tubate chi men cotton pants chishati chisocks jabol tubate mesigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imi y'umuco Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuno namba 2 na boigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice storage customer chetu on which bill baguchakana barogu especially abageni bali baguchochake biasara kotomatole mizigo na yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakyange. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers,
wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2, au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2, B1, B automatic, B professional, C light track, D1 echuchire PSV Burundi bwa Jumatatu cha 14 seater, D2 PSV Burundi bwa Bus, CE heavy trucks, F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive. Ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mono mwanchu muligereria bugeta seni kia Ndizi TV uliogenderete gutubwatia somoro bile bwensa kia sema mbe abono inyora it's Easter Monday, Easter holiday togendete ko batebina happy Easter holiday korwa segeta seni kia Ndizi TV korwa somoro bile bwensa kia bono mambe mbe mona asibali mwansi mogendete kusangama na intwe na gotatebyanga mnatupata loud and clear. Asante sana Paul Onchera watebirenga sasa sauti imekuwa sawa na wapata sana.
Rasta Aizo Kombo nere koro chisema chamo chenu agotebanga very much tuned in na MC Bajela 003 nere agotebanga noare ase umurubire tunashukuru sana sengencho mukubwati umurubire tali rahisi kiagera abantu abange mwasokire gocha kwerigeria kolenda sengencho ya utamo asengencho yo bwanzu bw'umurubire bw'Ensakia bona mambya na kiekogera mora batoereru and mora mona intugo ikomoelio ndogende to kumanyalira sa magazeti kolende tiganda uyo mtoli baganera rarose jumbe ya kabisa sabari batumire gwetera se Brighton makore page fan page book ya nari ya Facebook ni ndo jeri kibasi mamigi adana kujisema jiri ya gitwebe kama ade tamati kyo seboni mseri na ningoroje kemiso bimotanga adana happy Easter abana baminto kuranya Gongo Junction ibwakire buya we thank God for his mercy litko ligia agote bali tukurigia haed masiri na basibori kurugembo na onde ime yumurubiri agote atubwate senjera ikangia kabisa mama Keregan count me in Nicholas okay agote ana Juliet na bana Sheli builder kurwa chinze majiri chanya nsongo stage agote aba no ali ime mpaka ngolea de tanya komocha agote ana gotera ngotanya kumubekera kwaye mbekera gotera mokoro monene ba evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja hadi tamati no choko bekerwe chinza jiko jibosio kero sabire sana timedi ningo kobekera tore chinza jiko rago jinga chama tera jinga kicha nyimbo karo matagaro kioni chuni nyali adjusted we were represented nyimbaka tamati buna botambe samwe nyamali nera tano alime yumorovelio ajasi wango gato na ningoroje sinde nyaboke na ningoroje okinyi dismas na weda kuona uko ndani ya mbango na bwabo mbu ya mono sana omwanchi umurigereria abalimo gende to machu jumbe na ndeto wachisomera senchero bekera no karando chiteresa kamto awata ya Brighton na Sarah I wish you happy Easter na yabo igotwara happy Easter engi yakigima Kelvin Mahovi oyuntu amokwane kora chisome chekilomani kolinde to amotambwa na ende o tomire message yagotebanga tukondane kutoka Masinyenze ikolomani biamono sana labano nami ntu ayesome yo na mashabiki mwensi balimo gendrete ko baime yo morobulio biamono sana ya no morobulio bwensa katima itiko seno kwate taifa leo taifa leo lakini maje kwara minyoka sana kwenye wiki peji 11 nje kola ngani baga ekerongote ase beja dana ko beneri morgete buna body ya mangana kare yuko sangire bango bono nigo yate biruna ikomotinyu komi na kabero mwako yoga na boko na yabikire mirobeli ya eboronge erinde yabegire the house in order bakore bakubo munyakiro babo bakora no munyakiro babo Anthony Maura yade nabono bachakire kwene kibina ngosi bale Messi yarenga sekyombe kyo gusangire bango sebeji ya gatano mo ne rie murekrete igoro ya ebeja gatano memrekrete na chiamate goruase jinsemo jiri chia chitari kwenya cheste jiri yikorokana na ejibwadero income so konyora korogoke nibono chikaro tena na chikaro komia osena chikaro konyoro wakwa ekero korobekana goko ba asense ya Kenya abega sibeja gatano kabere limorogete na abasae gose abamikuru asense mo ya matare nigo bakaro tena haya abarai nigo bakaro tutume kabobe na ande batutiga ekero tuakorire okorobekana gose ka tuakorire meroberi batagete tubakorere ayo nigo ale asebeji ya gatano na kabere bia mono kigima maene na ranga na rachire kabisa ndo chenga ipeje 10 na kabere ne mulgirete ngana kichi chindoche chinde chanyara ko ba chigo dry mono eleki ya olibolosat nigo ekamugete kigima ngana nyimbura kegendrete gutwa no gusali chinse mochinde bado chinza monchiroro chiumete kegima yona bakwanyororo na kyumusacho mo agote banga aigano agakiro ntimbwa matuka kare kulende bona nigenga egeti gekyomo ekera gote ngana na abana bana ninche ko batebimbegene aiga nona arenke mwanchu muligereria ayo kagendrete boiga sepeji ya 14 ayo minto Brighton yo minto Joshua no mwanchu muligereria ndochenga nigali ase amangana echikatune akora aba akini ne opinion washirie bintu ketekero ndochenga treasury nero erochi gochinse yani omonto tenete treasury oyora bendungo akali ko korokia abakenya nga maene ekigancha nkibwati kende ekerobona kali kusamuse kigancha igando chikomie gotonya kurumene kebunguo kieyanga korokinga amaene treasury besa teyo
orocherio gosamusa kabisa ekebethiki agora kimondo tobwatikende maiga na basamusa tiki maiko mio ke gotonya kuru asike neke yanga koro kinga uchumi telingia asaba Kenya na kikiagerire ng'abakora mirimo lazima mtafunga mishipi kabisa ikiagere mishahara tera chabono iga woika kende ya koriru aina arara sipeji ya 14 igo bogima bakongete kabisa binte byangete kabisa asenjera intense kabisa ara kindende yatoganya nankiyo korwa abantu naro jega shauka karko mocheri chimu ya etabana nero ya kore de binto pikuru kiganja ate bakora imeno nabono wika mochiko chandika bono ninturamanya ningo toko rigereria asense meri ya taifa leo ni mregete na siku 7 za Raila makata ya azimio ya maisha huku utata kuhusu mazungumzo ukitokeza rende amatuko atanabere ali muraibo mwazimiro moja ruete gojia serikali aerire nande ekero bono utata yarokande na kieko batwaro muraibo ense Dr. William Mutoka usingera buna abantu ego kwana sense mo ya parliament usibatu bajigotumege bunge lakini ekero mwazimiro ya wikebyombe binde bibe kwati bijigo konya asoko ayana gosiko kwana amangana ao ayundo jinara murekeire bono muda wa masungumuzo Ruto akisisitiza yawe bungeni Raila akitaka yawe zawa na mabatano ya mwaka 2009 era gora atakete kubwa abebuna alia 209 nabo akarote Odinga asikiria akwambe sava we Kenyare gikuigurwa Ruto akikata one ino iwete na ngaki ekare konya ekare gosuma Gachagua ataka Raila atambue uraizi wa Ruto kabla ya masungumuzo ende Gachagua nera mote birene na bono ona gotete tukwane kuika onyare gotebene serikali no nyi maite ostonyi maite ngomete ka ote arende nanyi maite sava ya sikiro Gachagua hapa naye anataka kuwa mjanja ekiara rende ka gote ana rende na Ruto nero muraiwense sava the and that was the demand a new demand and if you want to sit down with us first accept the legitimacy of the leadership of the Republic of Kenya. Ekarwate na Ruto ataka Odinga atengeneze ofisi ya upinzani huku kinara wa Azimio akisisitiza ndiye aliyeshinda kula. Bono rende noloji kaseti ko janga kuzana na Ruto akote barende na kuna rende na Raila tigaro sirwa ofisi ya upinzani na Raila tatageti ngai agoro serwega ofisi ya upinzani kabwete jigura. Bono rende na ni mambo ya utata katika nchi yetu ya Kenya. Niliga tena aipoa ya saka walioua mkuu wa bodaboda mwana bodaboda nalo itetu wale sensemo ya juka abono aipoa ni ya swere gati ndinde manyena ingikire de omonyakiro wa wana bodaboda sensemo ya juka unyorama kweli aye mama tena urukimia akira basaka Mombasa yani muraibwe nso mukoro ni gaje taga kira kiri akaweka maji kwa maji umenyamanza kama maji ya mtungi wewe alitia maji mdomoni akakira akaregulia pasaka sensemeri ya Mombasa korengana natakira kwani no there was no need asingencho available no Kenya obo tambe bona erinige te and tamaido sera mule kubado nechika murai mogoro dada we hali kumule ku there was no need according to me mbia alikuwa anasherekea Easter anyagara kwana na bagocha kwana kuchimotuga iga endirenda samangana Gachagua Ruto Odinga maite Odinga isogwanjirana then bono siasa bono we lose meaning asengencho this is politics siasa ni igamo jani anjirane mna Gachagua wote bai bono tumetulia sasa eba itanjira nego bono Gachagua nanda kumubona ki ngakiringireni kwa hiyo siasa itafika mwisho ama itafika kikomo mbuya karudokora hakuna gutuka okay mbuya gutwara ofisi lakini oroche president ya nchire ya koira ofisi na ndi no chikona kumuligereria asengenja after all na wata ofisi ya chungwa house yalia igobono siasa bado iko
siasa nero kulingana na hesara kero to kwanne ngioroje na kulingana na ngioroje ke kugera igo mwajuburi ndo kanyito mwene tungu kara sister to kwana mangi kuru ya siasa na magendo na otena le to bwate Michael Omari kuru umo ale nominated MC asamangana BWD gochara si studio ncherale goja ngiye kugera roje Kenya ko taka Wano injenta kai na Kenya nyeni takai kulingana ingi lakini tuone kashauri na dana na maana bese teyo lakini bese ya aliyetwe na Raila na Uhuru. But I don't agree sometimes nengana yomo deputy president atebetenga lirika sarani na batebetenga mba inherited ense tabugati kende lakini nende yo minto Brighton let us be honest and realistic asinge njoma ite mwanasiasa ataongea what is ile anataka watu wale wasikie mwanasiasa ga ukwani yeke ganjangero okay nto komanya bakani batrende mbaegwa some budget ekarona gukoro tukibua nake igo narochenga state house gotumeka samangana hospitality mangana linde kora atare buna like state house yali wa macho nywe it's almost 5 million per day alafu naende mbaegwa budget yabo anga 2 billion chukugora chigari Bueno, that leaves me in a suspense ngaichiwesa jire because this money is there. Chiagore meroberigete ibere tato. Then we are told there is no money. It really beats logic. I don't know how you will say about that because that's to me, that's my opinion. Tutori expert mangana economics tumaina ingaki ngego gara injini biranga byandarwe lakini ensenere broke na bate bil siasa musire broke wana kitora korene wana kerere broke ni kigora kore nere broke yaro but there are some questions Tokutaka some answers. But to be honest, treasury ya samusire kiganja ga gazeti. There's no money. There's no money. Mayana ekingi kemanye ingi gerenge to jiboshu. We look for economic expert. Ado devina ekingi. Nanda madini aya. Naruchi bakoteba no waka na banks or local banks neji madini naro ro baba so that usimba kodi na ndi bakoreki na ndi babu igama koso nara sigete ntomo jonde digato tebi una inkikebete ekiagera monta kwa besaro amunka bese kebekatutu but again tonko mochinche Brighton that's my understanding tutige komo chani nkikia bete mpaka tuliga Kenya tuliga ringa kitogo tutebe ensene takaete stop dragging. Lakini uranyoro montona ibete ke ganja ka kora akizar no bato dena montona ne ire. No chukwa ne what will it help with? Gete ne mamanya ne montona akore de ke ganja. After knowing what happens. To change. Lakini tu manya na rende ense ne ntaka na bate abire. Na bara beke miro baro na obotako ebwa beire. Oboere mwedo garo mundabiro mutako mwere. Ono mete gotobeka buna bakenya babotambe bono abakenya babibirenge bibeto. A middle class, você queras guiança, pono ya tobeka sa kongo mono. Tua kuminga na kirende gochia. Lakini ende teligo tobeka kongo mono asenga njomo Kenya na tubo gimabo kongo. Era na lebe kiganche ke bonkeo. Era o manju mo de try to expert ya mangana economics atuteina currency ya biri. Ndungu ako sa muse kawabu esiringi yaru ya ikomi neke bungu yesha. Igoni nkiensere. Obona ngo toko moje nkige okorwa. Ekera mangana tari yesa dikia. Eke bungu yanga kabisa. Esa dina akakake. So que mungu kera bi kyango gose kera kero ke kyane kero kino bire bi onzi me dire kyangero asa to para sasa merele studio bono e karo to como que ni tu kira se studio na to tebi to ko rigeria mangana tore no mo MC nominated igoro ya mangana disability ngujanga to tenga kimero beriki abe kirme dere na to na unique because era that word
ere county engi Yes. ere is a MCA county engima kera ko represent abantu bonse bi ebe Kisii county moticho ebe moticho ward ebe basi bogetauli ba central Kisii central kitu central tebe ebe Riana ebe Morenda ebe Bojitendere ebe Ichuni Gesusu Chionzibi ere no ago represent because abantu ba bonse barasi ward ere agani na bakurangire mugutane Gusii stadium kuno mugaba na wate gasiene which is okay ko represented ya ase serikali ndeyonsi nigekoba burungi kuri ndo mwanchumurigere tugwakanga mbemono gwatubwatia kuru 12 twakora check twarigerire magazeti na yanda mange yandi nara yokogosa kiafya kuri ndo kwigena waitonga nyasaya tuanjere atuetiria yande amange nyoko bwate chingaki gokonyora chingaki abo kwanyorere gazeti either the Star Taifa Leo iwetubine kubeka mangana burungi the Standard ose the Daily Nation egerbwe somera century kana kolende tuwakangambia mono ono jeninsuke kando kidogo keronko yo mto Brighton chingaki barasanga no mweshimi wetu kira se studio na tukumanyiwa ekerongo sogaya ningtaitengende moleterinde egere musanga mangi gobana tubese gusuka ekiagere nero Ndizi TV owansu womusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria